Hello mayam, ngasi nungthangi ngasing oina taurage chamba khotpa loina loire tawgadapta ngaire mathang utcharage tawba hore mayam tawba loisale mayam ida leire nga thongba hakadaba machan mayam do alu budi yaudre tau thong oin tawdrobanina hamen hindiga yenam ga oina tawraga yeiraga thongani sing khara happe sida maroi ke ka ngauba hore amu hamen hindi hapinjare naha ngaure hamen hindi se patha juga naha ngaure sida maroi marang leire ngasai nga do tau do loire sida thamme sida leire ngasai do khara pathare mahi nga hapsanjare adudi utcharaktre mayam hauni hauroi do haibiro comment da mayam thongba loiselaktore mahi se khara sawhalli thongba loire matang saida loisenjarage hauni hauroi do amuka haibiro bye bye